les textes que Vanda et moi allons lire ne sont pas des textes qui figurent parmi les livres exposés dans la salle en dessous dans l'exposition, pas du tout. Cela a des raisons précises. Si on a le temps d'en parler après, je pourrais répondre à une question sur ça si vous voulez la poser. Mais en tout cas, ce qu'on va lire ne figure pas dans l'expo. Dans l'expo, il y a quelques enregistrements qui passent. Certains les ont peut-être déjà entendus, qu'on a fait spécialement ici à Saint-Brieuc avec Vanda pour qu'ils soient diffusés dans l'exposition. Mais ça concerne d'autres textes. D'autres textes qui, eux, sont des textes qu'on trouve sur les livres imprimés et exposés en bas. Voilà. Mes points. Un certain nombre d'entre vous, je pense, savent que dans les livres que j'ai publiés depuis pratiquement 10 ans maintenant, il y a un petit personnage central qui est à la fois le personnage central, donc, et puis qui a une fonction de narrateur aussi, et qui est d'une certaine manière une sorte de double de l'auteur. Il s'appelle Chino, donc François. Il a, selon les livres, un visage différent, mais assez souvent, c'est plutôt ce qu'on appellerait aujourd'hui un pré-ado, c'est-à-dire il a 14-15 ans, on va dire. Voilà. Donc là, on a préparé un petit programme qui va faire se succéder un certain nombre de textes. C'est ce que vous avez sur le petit papier qu'on vous a distribué. C'est classé chronologiquement, c'est-à-dire ça concerne différents épisodes de la vie du petit Chino en question. Et on le rappellera à chaque fois. Mais sur le petit programme, c'est aussi la raison pour laquelle on avait souhaité qu'il soit distribué. Il y a la référence au livre dont l'extrait que nous allons lire aura été tiré. Donc le titre d'ensemble, c'est « Chino à travers les âges ». En 1955, Chino fête ses 10 ans. Chino, enfant des glorieuses. Chino, c'est l'enfant modèle du boom, l'enfant exemplaire du take-off, l'enfant accouché sans douleur sauf pour lui, l'enfant râle-fesse de l'insémination, l'enfant moderne de la croissance à fort pourcent, l'enfant de la reconstruction, l'enfant du monde redécollé, enhardi, lapineur, expansif, investisseur et productif. L'enfant qui galoche au bord des glorieuses, l'enfant du confort, du nid, petit à petit, fait par le crédit, l'enfant par les allocs remis à l'honneur, l'enfant du docteur Spock et de Jeannette Vermersch, l'enfant du PNB qui monte en douce sans rien lui dire, l'enfant héroïque du super mortel Leclerc et de la déesse 19 du marché, l'enfant de Monsieur Tergal et de Madame Plastique, l'enfant amoureux de Caprice des Dieux, l'enfant à flot lessivé d'Homo, l'enfant qui prend d'assaut en zinc le mur du son, l'enfant star motivé de bébé en locaux à 330 à l'heure, l'enfant du zoom et du disjoncteur, l'enfant de la cocotte minute, l'enfant qui ne moue plus car ça moue tout seul à 110 volts, le café, l'électricité. Certes, l'enfant du pesticide qui s'amène en puant et du désherbant imminent. Mais l'enfant encore témoin du vol des hannetons. L'enfant qui a de ses yeux vu le cheval utile aux boueux, aux corbillards et aux carriers. L'enfant contemporain du dernier doryphore. L'enfant qui n'ignorait ni le l'empire au cul luisant, ni le triton marbré des mares. L'enfant des patates devant le mildiou. L'enfant qui eut la gale et des poux. Et l'enfant tout saillon. L'enfant coquelucheux. L'enfant primo-infecté. L'enfant eczémateux. L'enfant au dartre. L'enfant au cloque. L'enfant boutonneux. L'enfant ponctué d'impétigo. L'enfant à clous aux genoux. L'enfant globalement par va savoir quoi d'avant BCG, DTT puis DTP résiduellement contaminé. De même, l'enfant éternellement et par tous les temps enfant. L'enfant bouille de crachat, jaune d'œuf au menton, non mouché de morve, miam miam les chandelles, vissé au nu par ses épis, tire-bouchonneux des chausses,
boueux du bas, goûteux du haut, noué au milieu. L'enfant a jamais marbré, rikiki, gercé au roux doudou, bleu d'oignon, essoufflé d'asthme. L'enfant chassieux, au beurre noir, écorché, spiralé du dos, stropia. L'enfant crispé du fifrelot, l'enfant cuisse en baguette, l'enfant tibia de flûte, l'enfant peu en viande, l'enfant sang de clou. Et l'enfant mort de trouille d'être apparu vif, l'enfant exterminé dès que né, l'enfant sorti mal cuit, l'enfant pour tout prématuré, l'enfant aux pensées sans cesse emmerdé par toute la maisonnée. L'enfant rembarré. L'enfant à vif. L'enfant surchauffé des joues. L'enfant glacé des extrémités. L'enfant mélancoliqueux. L'enfant quoi? L'enfant acquia. L'enfant braineux du froc. L'enfant décollé de soi-même par les oreilles. L'enfant brasseur de vent. L'enfant migrateur sur place. L'enfant collé par la plante aux bouses. L'enfant qui court à don face à perte. L'enfant jamais vu par autrui qu'en flou. L'enfant transparent aux accusations. L'enfant hué par lui-même. L'enfant putain de soi. L'enfant soldé par soi-même à tous, l'enfant trafiqueur de rien et échangeur de tout, l'enfant bout de ficelle, l'enfant vis et boulon, l'enfant aux allumettes, l'enfant mégot dans les poches, l'enfant caramel mou, l'enfant qu'on colle au basque, l'enfant les chiens au cul, l'enfant pétoché par le cheval dentu, l'enfant au mollet spécialement visé par le bec des jarres, l'enfant que quiconque oint de bave en premier, l'enfant sur qui préfère gicler la crotte des poules et la gadoue du caniveau. L'enfant macéré au jus du lombric et de l'escargot. L'enfant léché au slip sans arrêt par toute flore ou faune qu'il frôle. L'enfant du sabbat des lutins. L'enfant grillé au feu follet. L'enfant du méthane fuit du cul des vaches. L'enfant des gaz et des patouilles. L'enfant exhalé, expiré, soufflé, évaporé. L'enfant qui roule à fond les ballons vers où et quand il ne sera plus enfant, sans se demander si tant pis ou tant mieux. En 1960, le papa de Chino est déçu par sa descendance. Que pensait ton père de sa clique infâme de progéniture? Descendance? Des choix en compromission avec la mollesse côté ambition de révolution. Descendance? S'en tape du rôle historique du prolétariat. Descendance? Méprise la classe ouvrière. Descendance? S'en fout d'injustice, mouise et exploitation de trucs par un tel. Descendance? S'en bat l'œil et les machins de Ridgway la peste. Et de McCarthy. Et des revanchards d'Allemagne de l'Ouest. Descendance? Confesse le monde comme il est. Descendance? Complet au monde comme il va. Descendance? Le monde, elle le veut tel quel. Descendance. Des gouttes bavent de convoitise pour Bidule, Breloque et les affutiaux. Descendance. Goinfre. Descendance. En graisse à croûter le pain de l'oisiveté. Descendance. Se vautre en confort facile de baraque à bourge. Descendance. Pourri en déréliction dans de l'abandon à matinée, grasse et dessert sucré. Descendance. Sussote luxurieusement sa cuillère d'argent. Descendance. Picole dans le même métal en version timbale, coca à merloc. Descendance. Mâchouille chewing-gum exporté par le capital international. Descendance. S'affuble en blue jean cow-boy. Et snob le tergal. Descendance. Frisote zazou dans le cou. Ou même ce banane yéyé des beaux quartiers. Descendance. Lit rien que pif le chien le matin. Placide et museau à l'apéro. La pension radicelle à l'heure de la vaisselle. Le soir c'est pareil. Descendance gaspille ses intelligences à se goberger de futilité de séries noires dégénérées. Et jusqu'à pas d'heure, descendance dévore. Plutôt qu'André Style et les grands classiques, Lucrèce, Diderot ou les poésies de Louis Aragon. Les saloperies de BD payées par sbires et suppôts de l'impérialisme en studio Disney. Ou cuisinées à l'eau de grenouille de bénitier en gamelle de scout par des bigots belges. Peinture, art plastique, inconnu à son bataillon, même en reproduction. Descendance sait rien, car veut rien savoir, d'André Fougeron qui montre la vie des vrais travailleurs. Ni d'Édouard Pignon qui peint Picasso en bien plus joli. Ni de Tazlitsky qui évoque au poil près l'horreur de la vie concentrationnaire et nous a brossé comme des cendres de croix la mort de Daniel Casanova. Descendance. Ignore le
bon réalisme, modèle socialiste, sans chichi formel, sauf si on y voit des greluches à poil, et c'est pas souvent. Côté cinéma, Descendants s'endort en Maison du Peuple devant... Potemkin, Un homme véritable, Lénine en octobre, les luttes exaltantes du sel de la terre... Et en général, les fresques héroïques de genre soviétique... Descendants préfère... Sinoche Hollywood avec du pétard... Outlaw sans morale... Gangster à balafre... Trafic de dollars... Fond brut rock'n'roll avec suggestif dans le déhanché... Et petite pépée sur un bibé au whisky du Kentucky... Descendance rêvasse à pas d'idéal, sauf Maison Castor, Famille et Lardon avec les allocs. Et TV couleur. Descendance regarde rien que son nombril. Et ne s'asticote que le locataire de la même culotte en soie où elle pète. En bref, Descendance glande, Descendance bulle, Descendance pactise avec X, Y, et tout l'alphabet de conspiration avec le minable, la déconne, le nul. En 1970, Chino n'y voit que du bleu. Grand paysage bleu. Autre scène, séquence, bleu partout encore. Toi, ébloui par. Dans le bleu, les bleus que ton cœur chérit, les bleus désirables, les bleus redoutables pour même raison. Bleu des yeux par où tu vois à travers les yeux de ton père, car tu sais qu'il voit loin derrière toi, là où tu n'es pas. Bleu des veines bleues au cou de maman, à ras des poitrines, dans la transparence de la peau faïence. Bleu des lentes filières parmi les vasières au fond de la baie, entre sable et beige et grisé, qui fondent dans l'huile rosée tombée du soleil. Bleu des bleus marqués sur toi aux genoux par la violence aimée des cailloux. Bleu des coups par quoi le monde manifeste qu'il veut que tu sois de sa confrérie avec plaies et bosses et les conséquences de la volupté. Bleu des nuits qui viennent bénir les collines pour les consoler de se dissiper dans plus de couleurs. Bleu des courants clairs dans les amertumes plus noires de la Manche. Bleu du Léjon loin ou du Valandré. Bleu là-bas de l'Urne où montent les civelles malgré le nitrate, ça augure bizarre ce nom pour un rue. Bleu évaporé par discrétion quand tu mets les pieds dans l'eau qu'il était parmi les herbus. Bleu de vin des Grecs en désert salé. Bleu des mécanos. Bleu des boîtes à sel. Bleu des cigarettes. 3 kilos de bleu, plus bleu, dit Matisse, qu'un kilo tout seul. Bleu des kilomètres après l'horizon. Bleu des lacs, des cartes. Bleu des couvertures de cahiers d'école. Bleu de l'encre Paul. Bleu écorché, blanc, des fresques courbées aux voûtes dans le plâtre. Bleu Giotto, bleu du Gréco. Bleu manteau des vierges. Bleu d'eau de jouvence, bleu des commencements. Bleu des soldats jeunes, bleu innocemment. Tous les bleus. De mer, de ciel, de boules de lessive, de cernes sous les yeux après des patients. Bleu cérule, marine, de Prusse, horizon. Bleu azur, pastel, outre-mer, cobalt, lapis-lazuli, de France, roi, de Nîmes, cocagne du cru avant l'indigo venu des tropiques. Bleu pervenche, turquoise, ardoise, canard, natier, lavande, pétrole, saphir. Bleu naissant, bleu pâle, bleu mourant. Bleu mignon, céleste, de Rennes, turquin, fleur de guêtre, père. Aldego, bleu au bord du noir, bleu nommé d'enfer. Regarde, regarde mieux, écarquille un peu. En bas, près, terre violette, c'est noir. Puis, pétrole prune prusse, pas loin d'émeraude, très près du corbeau. Au milieu, violet, violacé, violine, épaissi, violent. En haut, loin, cérule, cobalt, canard, puis opale et pâle, naissant ou mourant, et... Si ça meurt, c'est dans le blanc. Oui, plus haut encore, et tes yeux basculent, ta tête choix en mort, courbée vers derrière. T'es qu'un i de boum. Rotation du i, quart de tour, c'est moins. Moins, c'est l'horizon.
puis tourne plus vite, multiplie par pi, et selon rond O égale 0. Car très haut veut dire, il le dit très fort, retombe, où tes yeux ne peuvent voir que rien. Avant rien, c'est blanc. Blanc énorme sans bord, comme la baleine dans la tête d'Akab, qui file toboggan vers où il s'en va descendre et pourrir au cul des abysses. Car la mer me nuise, sucée à la paille par Phébus, qu'a soif dans ses apogées, elle s'évapore vers l'éternité que tu ne peux pas regarder, sauf que blanc pétrit la pâte d'un jaune, si foin, sa citron, la nappe, la quasi-saumon, par subtilité de distillation du spectre en livide. On l'a pommandé d'or pâle en feston, ou trace de soutache au bord du soleil quasi effacé, et la phrase te glisse le mot mordoré. Prends garde à ce mot, ordure est en lui. Mordre montre ses dents dans l'eau de sa bouche, à son ordre s'écrit dedans le mot mort, ou au moins oreille du trou de la dite, où les têtes tombent dans le grand vide blanc niellé de bleu, comme celle du Baptiste après le tango sous voile de morée, exécuté par Salomé. Et Barthélacan et Christelva et Freudé Derrida et Deleuze et Guattari et Jambon et Larvet et Lévy et Jacques et Roland et Julia et Sidi et Gilles et Félix et Gustave et Maurice et Bernard et Henri et Laurent et Jack et Julie et Loïse et Abel et Cain et Lacan et Cyril et Phénix et Art et Bacan et Fristeva et Guérida et Creux Dégueuleuse et Dactari et Tarzan et Zartan et Tarzoun et Cartoon et Disney Indapi et Bart et Bacan et Risteva et Breud et Berida et Batari et Carte et Caca et Creuse et Quelourde et Tart et Tata et Listeva et L'Art et l'Artiste et Dreux des Feuleuses et Tabarly et Toukoukoué et Mifili Unzobiter and so on et Family and Life and Playboy et Tutti et Frutti et Zygmunt et Tarbécalon et Bristeka et Veli et Traderi et Radada et le 2 et le 3 et le 4 et leur suite et Marthe et Nacan et Pristeva et Kerida et Redesseleuse et Toitari et Vambon et Wardé et Xart et Yacan et Zristeva et Peu des Releuses et Soitari et Tombeau et Vardret et Oulit Texoler et Yat et Zakan et Zart et Yacan et Vristeva et Outari et Toutougouri et Sart et Talon et Talon et Achille et Tristeva et Adam et Raph et Soso et Froidi et Edith et Guéridon et Rutabaga et Rita Magique et Renoir d'Ambour Unfon Paraboum et Julo et Rolo et Jaco et Julia et Fifi et le petit Marcel et Gilou et Vivi et Charlie et Max et Merx et Ino et Merx et Marx et Merx et Marx et Crabe et la queue et Christ et Eva et la boîte à riz et Gilou Rizom et Cancan et sa petite amie de Dédé Radis un quart de l'étude tu craques je baraque et il se déride et on cristallise et nous fredonnons et vous déguisez et il boitardit et je chante et tu lardes et c'est bas et nous lévitons et solercitons et c'est bon c'est coulant ou c'est très crispé c'est terrorifié ou frais dégoisé ou c'est praliné consommé gratis du rutabagué danois de Lacan du Barthau Poirot et c'est du nanan du sucré nougat et du farberé dans le radis véreux dans la patarie du jambon et du lard et du lait de vie et tout ça mêlé ça se met en tas si de le zivon quatre arrivent on rit qui fricote frotte
Freud. Qui se gratte à rire. Qui aime jambon, sommelette lard. Qui ragbart, il craque. Qui cala Lacan, il jouit d'Angelou. Hop là. Béaba, ça va, adada. Et Marx et Freud, et Farx et Meurt, et Frax et Meurt, et Freud, et Marx et Freud, et Marx, et Farx et Merde, et Farx et Merde, et Merde, et Farx et Marx, et Fers, et Fesse, et Messe, et Chem, et Chaud, et Lénine, et Léon, et Mao, et Grand-mère, et Face de Merde, et Merde en pile, et Parx et Prout, et Prout, et Prout, et Prout, et Prout, et Paletta, et Juvia Christella, et Jack Derrido, et oui, et non, et Bart, ah oui, et Bart, ouais, ouais, et Bart, bof, bof, Normal Sup, Mao, non, Bart, oui, The Anti-Edit Duo, non, Bart, oui, The Big Bot 68, Anti-Marc, Prodeo, Jazz Band, non, Bart, oui, The Foudre Groupies, non, Bart, oui, The New Philo Wave, non, Bart, oui, The Fast Attraction, non, Bart, oui, The Sons of Telltale and University, non, Bart, oui, et la suite, on la saura bientôt, tonton. En 1981, Chino s'explique sur sa méthode. Comment j'ai écrit certains de mes textes? Je ne rencontre plus d'obstacles. Je ne rentre au con aucun zob talté. Vraiment, je suis comblé. J'ai le con plein de blé, dément. J'ai terminé brillamment mon stage. J'ai troué 3 fois le bide de maman dans l'étable. Mon mari a changé. Songez, c'est moins rimé. J'ai trouvé l'amour que je cherchais. J'ai un trou marvelous au dercher. Tout va beaucoup mieux. Le mou va mieux au beau cul. Mon succès va grandissant. Mes succès font gronder le sang. J'ai réussi une importante affaire. C'est le jet d'urine qui est opportun à faire. La chance me sourit. Les champs les sourient. Les femmes s'intéressent à moi. Les fameux seins caressent la moelle. Plus de jours tristes. Pluie des trous de pisse. On s'étonne de me voir si alerte. Mon sexe tonne et le voici en l'air. Quel changement dans ma vie. Quel sens met dans mon vie. Elle m'a tiré d'embarras. Elle m'a marré d'en bas. Succès aux examens. Suce-les au sexe, gamin. Tout va bien dans mon travail. Le trou de bas vient dans mon tas de paille. Je surmonte les difficultés. Je monte sur tous les coups fidèles. Ma vie a totalement changé. J'ai envie d'un tâtonnement sans jet. Je suis plus entourée. Je suis plus marrée. Sentiment meilleur. Je sens tellement meilleur. Disparu cette timidité. Ça pisse dru cette humidité. Réussite inattendue. Ré fessu n'attendu. Je suis ravie, j'ai gagné. Je suis mon radis gagné. J'ai terminé brillamment mon stage. J'ai fait minette nuitamment dans le garage. J'ai trouvé mon autorité. J'ai trouvé ma photo ratée. Conduite plus sûre. Une cuite plus dure. Une cuite plus dure. Conduite plus sûre. J'ai trouvé ma photo ratée. J'ai trouvé mon autorité. J'ai fait minette nuitamment dans le garage. J'ai terminé brillamment mon stage. J'ai suis mon radis gagné. Je suis ravi, j'ai gagné. Réfessu inattendu. Réussite inattendue. Ça pisse dru cette humidité. Disparu cette timidité. Je sens tellement meilleur. Sentiment meilleur. J'y suis plus marré. Je suis plus entouré. J'ai envie d'un tâtonnement sans jet. Ma vie a totalement changé. Je monte sur tous les culs fidèles. Je surmonte les difficultés. Le trou de bas vient dans mon tas de paille. Tout va bien dans mon travail. Suce-les au sexe, gamin. Succès aux examens. Elle m'a marré d'en bas. Elle m'a tiré d'embarras. Quel sens met dans mon vie. Quel changement dans ma vie. Mon sexe tonne et le voici en l'air. On s'étonne de me voir si alerte. Pluie des trous de pisse. Plus de jours tristes. Les fameux seins caressent la moelle. Les femmes s'intéressent à moi. Les champs les sourient. La chance me sourit. C'est le jet d'urine qui est opportun à faire. J'ai réussi une importante affaire. Mes succès font gronder le sang. Mon succès va grandissant. Le mou va mieux au beau cul. Tout va beaucoup mieux. J'ai un trou marvelous au dercher. J'ai trouvé l'amour que je cherchais. Songer, c'est moins rimé. Mon mari a changé. J'ai troué 3 fois le bide de maman dans l'étable. J'ai terminé brillamment mon stage. J'ai le con plein de blé dément. Vraiment, je suis comblé. Je ne rentre au con aucun zob talqué. Je ne rencontre plus d'obstacles. En 2018, Chino essaie l'écriture inclusive. Zorthographe d'usage. Zorthographeux d'usageux. Ozo. Le. La. Visiteur. Tris.
grammairien. Rienne. Peut désormais admiratif. Tive. Observer les baies. De. Suivant. De. Le. La. Léopard. De. Le. La. Hippopotame. Tam. Tam tam. Tam. Le. La. Rhinocéros. Ross. Le. La. Kangourou. Brousse. Le. La. Impaleux. La. Le. La. Crocodile. Del. Le. La. Lamantin. Tin. Le. La. Zébu. Meux. Le. La. Facoché. Cher. Le. La. Bison. Zone. Le. La. Grand. De. Coudou. Douce. Le. La. Porc. Que. Épic. Que. Le. La. Castor. Re. Le. La. Chat. Te. Pêcheur. Cheuse. Cheresse. Le. La. Civet. Tête. De le. La. Pain. Pim. Le. La. Girafe. Feu. Le. La. Gazile. Zèle. Le. La. Le. La. Mon. Ma. Mala. Lama. Le. La. Émeu. Mais. Le. La. Alpaga. Pafi. Le. La. Oton. Ta. Ri. Le. La. Pingouin. Oui. Le. La. Macareux. Rel. Le. La. Antilope. Lope. Le. La. Au truc. Truche. Le. La. Babouin. Bouine. Le. La. Mandrille. Elle. Le. La. Python. Ta. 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 Le. La. Beau. Belle. A. A. Boa. Et tout sort de animal plus petit. Et toutes sortes d'anis femelles plus ce petit œuf. Le. La. Camille. Elle. Léon. Léon. Pan, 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 pan. Le. La. Vipère. Mère. Le. La. Belette. Le. La. Souris. Le. La. Raton. Tonne. La veuve. Veuse. Le. La. Perroquet. Quête. Quéquette. Le. La. Tourtereau. Reine. Le. La. Corbeau. Belle. Et le. La. Freux. Frêle. Sur les fils. Fille. Électrique. Que. Le. La. Maquereau. Reine. Et le. La. Carpette. Dans le. La. Bassin. Cine. Chez les phoques. Phoques. Et les nombreux. Breuses. Mouches. Sur le. Et œil. La. Oreille. Du. De la. Panthère. Bravo. En 2019, Chino n'aime pas les gorgibus de Macronie. Gorgibus, c'est un mot de Rabelais, hein, ceux qui pensent qu'à remplir leur ventre et à gagner de l'argent. Chanson des gorgibus. Desktop, cop, chenpla, la braguette. Matelas d'action pour la ronflette, liasse de bifton sur la tablette, 40 caca dans l'oreillette, un parachute au-dessus de la tête, pour ce gobert, j'ai si ça pète, vive les pépettes, vive les pépettes. Agenda des gorgibus. Lundi. 9h-10h. Optimiser l'ingénierie. 10h-11h. Fluidifier les process. 11h-12h. Innover en rupture. 12h-13h. Pause. Pil-pil. Contre-exéville. 13h-14h. Training chant choral. 14h-15. Transcoding des genres. 15h-16h. Trusted brain. 16h-17h. Surf sur dividende. Mardi. 9h-10h.
Interfacer les digitaux. 10h-11h. Fisc Escape Game. 11h-12h. Motoriser le recharging. 12h-13h. Pause. Sorgo. San Pellegrino. 13h-14h. Managérer le revolving. 14h-15h. Consulting des spots. 15h-16h. Tir. Ciblage des niches. 16h-17h. Toiletter les rendements. Mercredi. 9h-10h. Ingénierer l'optimizing. 10h-11h. Processiver les fluides. 11h-12h. Rupter l'innovating. 12h-13h. Pause. Boulgour. Épars. 13h-14h. Atelier algorithming. 15h-16h. Processer du searching. 15h-16h. Transformater les cotes. 16h-17h. Salto à l'élastique. Jeudi. 9h-10h. Network in progress. 10h-11h. Fucking du redistribuing. 11h-12h. Karaoke en lobbying. 12h-13h. Pause. Quinoa. Planquette. 13h-14h. Digitaling des interfaces. 14h-15h. Mailing aux porteurs. 15h-16h. Uberising du coût social. 16h-17h. Shadow jogging en open space. Vendredi. 9h-10h. Bottom-up et le bottom-down. 10h-11h. Bottom-down et le bottom-up. 11h-12h. Connectiquer le recycling. 12h-13h. Pause. Cacha. Badoua. 13h-14h. Home délocalizing. 14h-15h. Paramétrage du systémique. 15h-16h. Systéming du paramétrique. 16h-17h. Feedback. Samedi dimanche, rembourrage et décontracting. Bibliothèque des Gorgibus. Les Gorgibus lisent le manuel des arnaqueurs, des modos Wikini Entubendi, l'éperon de détaxation, les évasions fiscales célèbres, l'apparition de Sainte-Nitouche à François Pinault. Le machefin des financiers. Les fariboles de CAC 40. Le bréviaire du petit porteur. Cacatorium financialé. La recette de profiterol au gras. Le pilote d'exploitation. De populo enculendo. Carlos Ghosn with the wind. Dignité des traders. La couille du promoteur. De usu et utilitate concurrentiae nicendae. Abracadabanca, roi des escamoteurs. Les lamentations de Steve Jobs. Multa paucis, suivi de pauca multis. Transfert de la bourse en panthéon. Le patenôtre de Boursico. Péripicaïon. Amour, gloire et dividendes. Du dégraissage des personnels. How to fuck folks. Métaphysique du ruissellement. Le bescue des prolétaires. La comédie des édentés. Apothéose de Bernard Arnault. Comment s'enfler le portefeuille. Le pont aux ânes de profit. Bolloré mon adoré. Le capital pour les nuls. Le catéchisme de PME. Des politico usu Perlin Pimpini Pulveris. Jupin l'ami des biens. Abrégé de géographie délocalisée. Etc. Etc. Jeu des Gorgibus. Les Gorgibus jouent. À tout pour qui a tout. À rien pour qui n'a rien. À ding ding dong, à moi le pognon. À stock le coq sur les options. À schlick sur niquet du nickel. À schlack sur claquette CAC 40. À délocalisme, délocalise-moi. À domino, la grosse cagnotte. Au loto plus, des biens lotis. À qui bosse plus, gagne encore moins. À fait les cornes, à qui bosse pas. À cul de perché sur le prolo. À carreau sur celui qu'on pique. À bouffe du cœur si t'as plus de steak. À broute du trèfle si t'as plus de cœur. À chaumedu contre chomgwen. En monopoly chez les Grecs. À bubble shoot sur le manant. À cannonball sur la manif. À fuck le sans-dent. À il court le migrant. À toucher couler sans papier. Aux mille bornes sans rien à bouffer. À 1, 2, 3, cuisson et cagnard. À 4, 5, 6, zodiac percé. À tralala, crève en fourgon. À tralalère, gel en camion. À t'es foutu, calacalais. À manille coincé dans les Alpes. À si t'es syrien, t'es capot. À éthiopien, dans le pétrin. À échec et mat au malien. À soudanais, va au ballon. Au casse-boîte sur sénégalais. Au mistigri des bons pouilleux. Au kilo de merde pour l'immigré. Au cluedo des barbelés.
En 2021, Chino va faire ses courses. Mais quitte à présent les terres inconnues du contemporain d'Hyper, Super et Maxi, qui débite le détail Migros ou Gros du marché. Prends sans boitiller le sentier lumineux qui mène au néon du Pactole. Après le parking size XXL épatant, la porte de cocaïne plus automatique s'ouvre sur le hall Crassus 4 Copronyme, le bienfaiteur des banques. Tu prends à droite, derrière ton chariot à roulettes qui crie dans les virages de joie, la contre-allée triomphe du capital. Elle fonce enthousiaste vers le village de soumission à l'actionnariat. Juste après le stand du Vivre Ensemble en tas. Après, car tu es libre de choisir, tu choisis que tes pas te mènent, pour y séjourner ou non, avec ou sans ton caddie, le temps que tu veux, selon ton libre arbitre, là où bon te semble. Tu dépenses tes sous, tout ou partie, en papier liquide ou CB plastique, selon des décisions perso qui ne regardent que toi. Tu achètes ce que ta liste avait prévu, ou pas. C'est ton droit. Ou tu te laisses aller avec un tressaillement de volupté au dépassement de ton budget pour exercer sans qu'on t'emmerde ta liberté. Et te voilà, si ça te fait envie, au bourg de nouvelles amitiés pour la clientèle favorisée. Ou si ça t'allèche grave, dans le périmètre des besoins modernes. Ou si ça te botte, à la cité des désirs immédiatement satisfaits. Ou si ta fantaisie a mieux aimé ce choix, au guichet de sincérité des prises surveillées de près. Ou si tu le sens, au spot des assiduités, au grand bon d'achat en avant. Ou pour changer un peu, au hameau du suivi longitudinal total. Ou pour pas s'encrouter dans des habitudes à la con, au village vacances du commerce équitable. Ou pour vivre un instant dangereusement, au bungalow du tout 100% bio. Ou vu que c'est ouvert, au gîte d'altitude du locavore épargnant. Ou puisqu'on est en démocratie, dans le pavillon témoin des comptes en banque juteux. Ou si ça te chante, à l'open space des placements sympathiques. Ou pour faire plaisir à madame, à la villa de tendresse pour les ventes flash. Ou pour calmer les enfants, à l'espace jeu caoutchouté du jeune consommateur. Ou soyons fous, au kiosque des promos à tout casser. Ou tiens, c'est nouveau, sous la yourte des investissements ponctuels. Ou pour varier ce soir le menu, au carrefour billet galant des fournisseurs sympas. Ou au prix d'un détour marrant car imprévu, au lieu dit des petits services avec supplément. Ou par curiosité, vu qu'on a le temps de traîner, au barnum de démonstration du bilan carbone. Ou et qu'on nous fasse pas chier, au hameau perfide de la concurrence niquée. Ou pourquoi s'en priver puisque c'est gratuit derrière les brosses à dents. Embarque virtuellement sur le lac des difficultés financières passagères avec l'escale pour s'instruire au temple de légèreté en gestion du budget. Ou encore, mais je n'en jette plus. Résumé à la balle, l'abondance, le kiff, le coup à fond, le pied. Et sache que je ne t'ai pas cité pour te laisser par toi-même les découvrir en autonomie. Bien d'autres rayons, vitrines, armoires de froid, étals, gondoles, bacs, comptoirs, guitounes, tipis et points rencontres, fourdouillés, pour chiner en tuant la déprime et le temps, la chance. Merci beaucoup. Merci. Puisqu'on est en démocratie. Voilà, exactement. Vous allez les éditer, vous comptez. Pardon, vous allez les éditer. Vous disiez que c'est ce que je viens de dire là. Oui. Comme tout ça, c'est publié dans les livres dont la référence vous est donnée à chaque fois. Ah, d'accord. Ah, c'est des extraits, d'accord. Vous avez. Oui. Comme le personnage de Chino revient dans plusieurs livres. Mais, là, pour créer des moments de sa vie, des moments de sa vie,
évidemment, ça correspond à des choses qui apparaissent dans des livres différents. C'est, je pense qu'ils sont plus mentionnés. Oui, parce que, voilà. La plupart du temps, c'est les livres publiés par PEL. Pas tous. C'est excellent.